Nakhon Si Thammarat is over 1,500 years old. The town developed from Tham Po Ling, an early kingdom that became one of the prosperous port cities of the Eastern world. As one of Thailand's southern provinces, Nakhon Si Thammarat's Pali name, Nakhon Si Thammarat, is believed to have been derived from the name of the region's first ruler, Si Thammarat. So it comes as no surprise that Nakhon Si Thammarat is thought of as a land of Dharma. Whether one follows the way of nature or the way of Buddhism, compassion is unconditionally given to all. Teachings of peace were also brought here by those practicing another religion that has just as equally nurtured the hearts of the local population. On this trip, our Spirit of Asia team takes you on a journey across the town's religious landscape. We explore the pluralistic society of Talad Kaek in the Muang district of Nakhon Si Thammarat, where Buddhists and Muslims live alongside each other in harmony. The ethnic, religious, and cultural diversity that governs present-day Nakhon Si Thammarat shows that this province is no longer just a common southern town or a point of transit in this land of the Golden Axe. The fulfillment of the traveler lies in understanding the stories and perspectives of the residents of this ancient town. A city of faith called Nakhon Si Thammarat. If we picture ourselves walking around the Talad Kaek community, we may imagine that the majority of the community is Muslim, that people sell fabrics and food, and they go to worship in a mosque. But if we reinterpret the word Kaek as meaning a house guest or even a state visitor, we can then begin to view the community in a much wider context. And indeed, we do find mosques, temples, and churches in this district. Buddhists and Muslims trade and exchange with each other. The community members have known each other since childhood. They are neighbors who have supported each other over many generations. It doesn't seem to matter as to who arrived first or who arrived second. After all, they are Thai citizens who share a love for their birthplace and whose ancestors had helped to build this pluralistic community over 400 years ago. มุสลิมเราในประเทศไทยนี่เดิมประวัติมาจากเมืองไซบูรี400 กว่าปีแล้วนะครับมาจากไซบูรีคนไซบูรีก็ทำนาเพ่ตกลงว่าโดยสาเหตุมาจากไรบางคนว่าตอนนั้นมันเกิดสงครามมันเบ้อเอาคนมาเลเซียเอาคนไซบูรีมาอยู่เมืองคอนนะคนตัวลงว่ามาตั้งสุเหร่าหน้าวัดที่ยงเป็นสุเหร่าเล็กเลยเป็นสุเหร่าไม้ถึงสุเหร่าอยู่ในบ้านคนสมัยก่อนนะนั่น400 กว่าปีแล้ว The settlement of Muslims in Talad Kaek resulted from the Malay migration following the invasion of Kedah. Chao Phraya Nakhon Si Thammarat, whose personal name was Noi, was governor of Nakhon Si Thammarat at the time. In 1821, the governor, also known as Chao Phraya Nakhon, brought troops to invade Syburi, or the state of Kedah, in Malaysia. Here they assisted in developing the town, especially in the district of Talad Kaek. Kittipong Pong Yila is a Thai Muslim folk scholar
who was born and raised in Talad Kaek. Both of his parents were residents of Nakhon Si Thammarat. มีทั้งชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมใช่ไหมคะ ใช่ครับเราอยู่กันแบบมีความรักใคร่นะฮะกลมเกลียวซึ่งกันและกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าสังคมของตลาดแขกเนี่ยวัดกับมัสยิดเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับนะฮะแล้วก็เรามีอะไรก็พึ่งพาซึ่งกันและกันปรึกษาหารือกันนะครับเพราะมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าพหุวัฒนธรรมพหุสังคมใช่ไหมครับโดยมุสลิมเราเนี่ยเราใช้มัสยิดเนี่ยเป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ Some religions have a god, while others are founded upon teachings. The highest goal of every religion is to support people in dealing with life's obstacles, with the main ideal being the coexistence of different people in a society of peace. เนี่ยเราอยู่กันแบบนี้ครับแบบธรรมชาติเราถือว่าต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยเป็นความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าหรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มีพันไม้มีความหลากหลายทางชีวภาพของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์เพื่อให้มนุษย์อยู่อย่างมีความสุขนะและพระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์เนี่ยบนทฤษฎีที่เรียกว่า individual difference ความแตกต่างระหว่างบุคคลที่เป็นเช่นนั้นเพราะมนุษย์เราจะได้อาศัยในความแตกต่างนั้นช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยถ้ามันเหมือนกันก็ช่วยกันไม่ได้ต้องให้ต่างกันจะได้เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับเนี่ยอยู่กันง่ายๆสังคมมุสลิม นะโดย From Kitty Pong's house, we walk past the nearby properties and talk to the neighbors. Within 5 minutes, we arrive at Masjid Jamia, which has long stood alongside the Talad Kaek community as one of the 9 mosques in this municipality. The term Jamia in the Arabic language means a place of congregation for religious purposes, where Allah Subhanahu wa Ta'ala translates as may He be praised and exalted. มัสยิดแห่งนี้นะครับหลังนี้เนี่ยสร้างในปี 2479 นะครับเสร็จสมบูรณ์ในปี 2501 ใช้ระยะเวลาสร้างถึง 22 ปีจึงแล้วเสร็จนะครับเศรษฐกิจของสังคมมุสลิมตลาดแขกในยุคนั้นเนี่ยมันแย่เหมือนกันนะครับเพราะมันหลังสงครามนะฮะเนี่ยและเป็นมัสยิดที่เราได้แบบมาจากมัสยิดแห่งหนึ่งในแคว้นแคชเมียร์ของอินเดียนะครับแต่สถาปัตยกรรมแบบเปอร์เซียนะครับเนี่ยซึ่งผู้เป็นหลักในการสร้างมัสยิดแห่งนี้เนี่ยนะครับคุณตาผมเองครับตอนนั้นเพราะฉะนั้นมัสยิดเราบ้านเราอยู่ใกล้มัสยิดเราก็ต้องดูแลมัสยิดเราต้องทนุบำรุงมัสยิดนะครับ Masjid Jamia was built before 1892. A great fire destroyed much of the town, and all that remained of the mosque was the rectangular plan upon which the building in its former state was situated. The locals then made donations towards a crowdfunding effort. The goal was to rebuild the mosque by using traditional craftsmanship. The restoration project began in 1936 and progressed without a formal plan, taking 22 years to be completed. มันก็มีท่าม้านี่นะที่จอดรถม้าก็ตลาดท่าม้านะฮะเนี่ยตรงนี้ก็ตลาดแขกตลาดท่าวังตลาดแขกมุสลิมอยู่ตลาดท่าวังก็พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่นะครับและก็ในเมืองก็ตลาดท่าม้ารถม้ามาจอดตรงนี้นะครับแล้ววัดหรือสุเหร่ามาก่อนกันครับผมว่าน่าจะวัดมาก่อนนะเพราะว่าคนนับถือพุทธมาก่อนคนถือพุทธทั้งนั้นนี่นะศาสนาอิสลามมันเพิ่งมาทีหลังนี่นะเนี่ยวัดมเหยงบางคนเรียกวัดมเหยงวัดนี้สำคัญมากนะจะเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเลยอยู่บนถนนราชดำเนินนะฮะแล้วที่วัดก็แบ่งเป็นสร้างโรงเรียนหน่อยนะให้เป็นสร้างโรงเรียนและนักเรียนส่วนใหญ่สมัยก่อนล้วนแต่เป็นเด็กมุสลิมหมดเลยเพราะโรงเรียนอยู่ในสังคมมุสลิมใช่ไหมฮะเนี่ยวัดก็อยู่ใกล้กับมัสยิดเด็กมุสลิมส่วนใหญ่ก็
เสาร์อาทิตย์ก็จะไปเล่นกันในวัดเพราะที่วัดนี่มันมีที่กว้างเยอะและท่านเจ้าอาวาสก็ใจดีนะฮะเพราะเด็กมุสลิมบางคนก็เป็นลูกศิษย์วัดใช่ไหมพอถึงเวลาละหมาดก็มามัสยิดคนไหนถึงเวลามัสยิดเขาเรียกให้มาละหมาดถ้าไม่มาละหมาดท่านเจ้าคุณก็ถือไม้ไปพวกเธอไปละหมาดเร็วไปเข้าสุเหร่าเร็วเดี๋ยวพอละหมาดเสร็จเข้าสุเหร่าเสร็จมาเล่นในวัดต่อนะคือความผูกพันมันมีมาช้านานแล้วครับเนี่ยเพราะเราเป็นพหุวัฒนธรรมพหุสังคมที่เราอยู่ด้วยความรักความเมตตาเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับทีนี้นั่นแต่ว่ามีการแต่งงานหนึ่งเลยใช่ไหมนะแต่ศาสนาพุทธเขาแต่งงานนึงเขาจะห้าข้าวมกเขาจะห้าอาหารชนิดนึงกับไปอยู่ข้างนึงรับเฉพาะมุสลิมแต่ผมพุทธก็รับไปเลยเขาเอาคนมุสลิมเลยไปทำนี่อยู่บนนั้นนะผมเดี๋ยวว่าเพื่อนแต่งงานที่ผมไปนะก็คนมุสลิมมาทำอาหารถึงพอเราก็ไปนี่มุสลิมพุทธอยู่ทางโน้นนั่นที่พุทธมากินข้าวเราก็ได้นี่มาตอนทุกวันถ้าไปทุกไร่นะที่วัดเขาไม่มีอาหารไม่ได้กินมุสลิมทำอาหารให้ไปได้ถ้าเราใช้ในบัตรไม่ได้เราไปให้คนอื่นเขาไปใช้ได้นี่นะ The monks are familiar with the residents of Talad Kaek district. Prapisit Winakan, or Setri Tita Panyo, is the abbot of Wat Mahiyong. Every morning he walks along Ratchadamnon Road to collect alms. He also goes on streets and alleyways, walking past homes, markets, and shops owned and run by Muslims and Buddhists. Buddhist households make offerings and ask for blessings. As for members of a different faith, the abbot still goes about greeting them and asking them how they are. These beautiful activities reflecting religious and cultural diversity have been around for generations. Some people go away for a long time, sometimes from childhood to adulthood, to the point where the abbot can barely remember what they look like. แล้วเมื่อก่อนนี้ที่เข้ามาอยู่เนี่ยชุมชนเนี่ยเขามีคนไทยอยู่เยอะไหมหรือว่ามีแต่คนมุสลิม ก็ ส่วนใหญ่มุ มุ ส ส ลิ ลิ ม มครับเพราะขนาดไอ้โฉนดตรงนี้ก็ยังมีชื่อของมุสลิมหมดแต่ตรงนี้ไม่มีชื่อโฉนดที่เป็นของไทยพุทธเลยตอนพ่อมาซื้อก็เป็นของอิสลามของมุสลิมแต่ว่าเราก็มาอยู่ก็มีความสุขตรงนั้นนะผมว่าเขาจริงๆมัน ก็อยู่กันได้ ได้อยู่สบายเลย ได้ แล้วส่วนมากเขาก็มีเชื้อสายคล้ายๆว่า บางคนก็ไปแต่งงานกับไทยพุทธไทยอะไรมันก็สัมพันธ์กันคือตรงนี้นะจะเป็นญาติกันหมด เป็นงานที่สุเหร่าหรือเป็นงานของอิสลาม ผมประจำเลยครับ ประจำ ครับ งานไหนบ้าง ก็ถ้างานทำบุญก็ผมจะมีกระเป๋าตังค์ ผมจ่ายทุกงานแต่งงานทุกงานครับ งานสุเหร่าง านสุเหร่าก็ไป งาน เพราะ บุญ เขา ของเขา เขา ประจำปีอะไรแบบนี้เขาจะมี ช่วย มาให้ช่วยเหลือว่าเนี่ยมีเป็นรางวัลมีเป็นทำบุญมีเป็นส่วนแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ถ้ามีทำบุญนี้เราทำหมด มีลูกจ้างที่เป็นคนมุสลิม มีลูกน้องเป็นมุสลิมแต่อยู่ที่โน้นที่ท่าเรือ คือผมชอบในความเป็นคือผูกพันนะครับคือใครก็อยู่กันนานกับผมไม่นั้นไม่3 วัน4 วันไปคืออยู่แล้วก็อยู่กันจนอยู่แล้วอยู่จนเบื่อครับ Traditions are interwoven into local ways of life. Wat Pra Mahatad Wadarmahawihan remains the pillar of Buddhism. Legend has it that Nakhon Si Thammarat's founding ruler, Si Thammarat, ordered the construction of the Pra Bodarom Matat jetty. The gigantic bell-shaped stupa is a masterpiece of architecture, design, and craftsmanship inspired by Sri Lankan art. King Utong of Ayutthaya expanded the territory, and Nakhon Si Thammarat became listed as one of the 8 great cities, or Preya Mahanakhon, belonging to Ayutthaya. Its long status as an independent state was lost to the control of Ayutthaya, and the Ayutthaya court directly influenced Nakhon Si Thammarat.
Evidence can be observed in the architectural style of Vihan Pra Thammasala, or Vihan Luang, which is the main assembly hall within the temple complex of Wat Mahathat. Even the stupa housing Buddha relics restored during the reign of King Prasat Tong exhibits Ayutthaya style. The golden crown of the stupa symbolizes the enduring strength of the Buddhist faith throughout the ages. The top of the stupa is covered with pure gold. The decorative items were donated by Buddhists from all over the region. There are gold ornaments, glass pieces, precious stones, and valuable objects exhibited all the way up to the point of the stupa. The temple stands alongside the neighboring communities. People's homes and schools surround the temple complex. The temple even hosts playhouses during important religious festivals. In this day and age, there is a weekly closing of the road, which prevents the entry of transportation vehicles so that the road is converted into a pedestrian pathway. Every Saturday, the segment of Ratchadamnarn Road in front of Wat Pra Mahathat is turned into a marketplace for locals and visitors. The market hosts food culture, folk products, and performances which can rarely be found anywhere else. Artists and performers look forward to these regular meetings because this is a platform for them to keep developing their skills. There are also many other forms of cultural heritage that now have very few people who can carry on the respective crafts. Fortunately, these art forms can still be found here. In one corner of the market, we meet Niellaware artisans who are carrying on the tradition of Nakhon Si Thammarat Niellawares. These Niellawares have a distinctive black color, beautiful shine, and fine handmade patterns that are produced by hammering. Niellaware items were used as tributes to the royal courts and also used in the households of commoners. The time came when the raw materials traditionally used in the production of Niellawares became more difficult to source. Artisans decreased in number, and the lifestyles changed with the times. At that particular time, the Niellaware industry had to adapt itself by marketing a more varied range of products. In certain cases, other materials have been used to replace the materials that have become less accessible. New technologies have replaced some techniques traditionally performed by hand. Regardless, as the เงินที่เราส tradition ลัก is ลายลงไป carried อย่างนี้ on มันจะเป็นร่อง by the new เครื่อง generation, ถมก็ the คือ Nakhon การ Si ที่เราเอา Thammarat ยาถ brand ม of Niellawares ใส่ลง remains ไปใน the ร่อง pride ให้ and เป็นร่อง joy of both artisans แล้ว and ก็ customers. เวลาเราขัดก็จะเกิดลวดลาย เครื่องยาถมเนี่ยจะมีส่วนผสมของเงินตะกั่วประหลอด แล้วก็กรรมฐานค่ะ 4 อย่างนี้มันช่วยยังไงบ้าง กรรมฐานเนี่ยจะช่วยให้เป็นสีดำเขาจะหลอมแล้วก็ทำเป็นแท่งอย่างนี้ค่ะทำเป็นแท่งแล้วเวลาลงเราใช้ความร้อน ใช้ไฟเป่า เอานิจี้ลงไป ยาถมก็จะวิ่งไปตามเส้น แล้วเวลาถมก็จะถมหมดทั้งอันอย่างนี้ เราก็ใช้ตะไบขัด จนเป็นลายอย่างนี้ค่ะ มันมีชิ้นส่วนอะไรบ้างเอาไปทำกำไรหรือว่าทำ ทำเครื่องประดับได้ทุกอย่างเป็นกำไลแหวนสร้อย แล้วก็เครื่องใช้ก็จะมีพานขันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ For Pacharagon Busapan, Niellawares were a childhood inspiration. It was a habitual experience for her to hold in touch the cool surfaces of fine Niellawares, items that were made from thin sheets of metal. The feel of the wares inspired her to always be deeply conscious of the dedication of the craftspeople who produced these beautiful, delicate designs. She decided to pursue her studies in the specialized area of the production of Niellawares at the Art College of Nakhon Si Thammarat.
เครื่องถมเนี่ยถ้าเกิดไม่อดทนจริงๆจะไปต่อไม่ได้ เหมือนตอนพี่จบมาใหม่ๆพี่เอางานทำกำไรวงหนึ่งไปเดินแถวหลังสโมสรถามว่าใครรับงานพี่บ้างตามร้านต่างๆไม่มีใครรับแม้แต่ละคนเดียวค่ะก็ถ้าถามว่าท้อไหมตอนนั้นก็มีท้อแต่ยังมีความโชคดีอยู่ที่ค่ะเขาเข้าใจว่าเราเรียนอะไรทำอะไรเขาบอกว่าถ้าทำได้ก็ให้ทำให้เขาสักวงหนึ่งสอนอยู่ที่เตรียมอุดมตอนนั้นค่ะแล้วก็ทำให้ใส่วงแรกแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ได้งานมาเรื่อยๆ She took the path of a Niello-ware artisan, and it wasn't a smooth one. Eventually, the production of Niello-wares entirely by hand became too burdensome. Laser techniques are now used along with new technological advancements that have become better suited to production demands. And yet, Pataragon remains true to her traditional principles and continues to be a great lover of handmade designs. ที่พี่ได้เรียนรู้เรื่องลายดอกพุตานมาเนี่ยเขาบอกว่าลายดอกพุตานก็คือลายในจินตนาการดอกไม้ของเราค่ะเราก็สามารถจะเขียนได้แต่ให้รู้ว่าลวดลายมันอยู่ประมาณไหนเราก็เขียนไปตามในจินตนาการของเราแต่ก็ยังมีความเป็นไทยๆอยู่ค่ะขอดูดอกพุตานในจินตนาการของพี่หน่อยครับ นี่ค่ะเรานี่หมายถึงคนนครศรีธรรมราชเลย ค่ะตัวดอกนี่ค่ะมันเหมือนของพุตานจริงๆไหมมันเป็นจินตนาการนี่ค่ะลายนี้ลูกค้าอยากได้เป็นลายพญานาค7เสียนค่ะแผ่นที่สลักเนี่ยตอนแรกมันก็จะเป็นแผ่นเกลี้ยงๆแล้วก็ลายติดลงไปแล้วก็สลักตามลวดลายนี้พอสลักเสร็จแล้วครั้งหนึ่งเราก็มาย้ำให้พื้นลึกอุปกรณ์ที่ใช้ในการสลักก็จะมีสิวก็จะมีตามขนาดของนะคะขอเปลี่ยนแว่นสิวตรงก็คือใช้สลักเป็นเส้นตรงสิวตรงสิวโค้งแล้วก็สิวเหยียบพื้นสิวอะไรนะสิวเหยียบพื้นค่ะเหยียบพื้นให้พื้นที่ต้องการให้ลึกย้ำลงไปให้ชัดๆนะคะเดี๋ยวพี่จะสลักให้ดูนะคะ Since pluralism is an interpretation of social and cultural diversity, the beauty within this very diversity can only be found when the people of a locality respect each other's differences while listening to each other with open hearts and minds. When pluralistic respect is accomplished, we'll find the collective pride that people have for their locality. Regardless of the diverse ways in which traditions are rooted, inherited, and developed, acceptance of diversity means that the parts of the cultural puzzle have come together inclusively, and this tapestry of beauty can be seen and felt in a very clear way.